kembali lagi bersama kita Ikram. Saat ini mengajak teman-teman untuk bermain Lego dan juga mengenal kendaraan serta hewan. Di sini kita juga belajar mewarnai kendaraan. Sebelum nonton video ini, jangan lupa untuk apa, Ikram? Subscribe ya. Oke deh. Sekarang kita mau ngapain dulu, sayang? Gambaran Mau gambar-gambar, mewarnai ya? di Oke. kendaraan. Iya, mana pensil warnanya, sayang? Nih itu Diambil. tapi kan harus disiapin. Oke. Siap untuk mewarnai? Siap. Ini kenapa bisa aja? Ikram maunya warna apa? Biru aja deh. Oke, yang mana yang mau diwarnain duluan? Itu ada apa ini? Merah aja deh. Merah. Pin aja deh. Tuh ini dia namanya cewek. Oh iya, berarti yang apa ini namanya? Ini namanya bus. Apa namanya ini, sayang? Bus. Iya, ini bus. Nah, buku gambar kendaraannya sudah diwarnai oleh Ikram dan Bunda. Dan pensil warnanya juga sudah dirapikan oleh kami. Sekarang, tugas kita adalah memberikan urutan dari yang kecil sampai yang paling besar dengan memberi angka pada lingkaran. Kemudian, melihat kendaraan yang ada di gambar, apakah ada di permainan Lego Ikram. Mari teman-teman, kita mulai. Ikram sudah siap? Yo, kita mulai. Ikram udah siap bener? Udah siap. Nah, sekarang urutan kendaraan pertama, yang paling kecil apa, sayang? Sepeda. Oh, sepeda. Pinter. Cuma Nah, sekarang kita lihat di sini ada nggak sepeda? Ya ada. Semuanya di gudang. Di mana? Di gudang. Oh, di gudang. Yuk kita buka gudangnya yuk. Yuk. Hah? Oh iya benar, ada di gudang. Ini sepedanya besar ya. Sepedanya siapa nih, Nak? Ali, tapi dia mau itu. Oh, sepedanya Abang Ali ya. Punyanya Ikram ada, tapi kebetulan ada di Tasik. Sekarang Ikram udah pindah dari Tasik. Tapi cuma sepeda. Iya sayang. Nah sekarang nomor 2. Mana yang paling kecil? Yang kedua yang kecil. Turun. Truk apa becak? Turun. Coba dilihat yang benar, mana lebih besar? Iya, jadi nomor 2 yang kecil becak. Becak ada nggak di sini? Ada. Oh ada. Ikram suka naik becak nggak? Tapi itu main itu sama sepeda. Oh iya, nanti sabar. Nah, nanti kalau umpama udah pinter sekolahnya nih, ada yang naik becak nih. Udah Yuk bisa. kita goes yuk, ayo abang becak, kita naik. Iya, becak, tolong bawa kami. Setelah becak, nomor 3 apa? Mobil. Mobil besar. Iya, urutan ketiga yang paling besar mobil. Ada nggak di mainan Legonya Ikram? Ada. Mana? Oh iya, ini mobil balap ya. Oke, hore, Ikram punya mobil. Nah, sekarang urutan yang keempat. Mana? Yang besar. Bus apa truk? Bus. Mana? Coba diperhatiin yang baik. Iya, truk ya. Ada nggak truk? Ada nih truknya. Truknya kecil. Truknya kecil. Nih yang warna putih. Putih. Bahasa Inggrisnya mbak putih. White. Nah, sekarang yang terakhir. Iya, bus. Sekarang kita lihat. Ada nggak bus di permainan Lego Ikram? Oh ada. Oh iya, bus tayo nak ya. Bus tayo. Hore, bus tayo sedang tersenyum sama kita. Nah, sekarang kendaraannya ada 5.
sekarang kita lihat di permainan Lego Ikram. Di sini ada apa sayang? Ada pesawat tempur. Pesawat Mami, tempur. ada sepedanya di sudah. Iya, sabar. Nah, ini apa ini sayang? Ini ada apa? Pesawat terbang. Katanya Ikram mau naik haji, mau naik pesawat ini ya? Itu Mau apa? naik pesawat terbang, pesawat tempur. Tempur. Oh ya udah, kalau gitu kita telepon ya. Kita Ya. telepon pilotnya. Selamat pagi, Pak Pilot. Selamat pagi, Pak Pilot. Kami mau pergi ke Perancis naik pesawat tempur. Pak Pilotnya ada nggak? Tiada. Oh ada. Iya sebentar ya. Nanti besok baru bisa. Soalnya sekarang saya lagi ada di Jerman atau jejer Kauman. Kalau Parisnya di mana? Parangtritis. Hahaha. Yuk, ditutup teleponnya sayang. Ya, ditutup teleponnya. Mama baby Nah, sekarang salah. kita mengenal apa lagi deh? Oh, ini ada pohon jeruk. Petik dulu nak ya. Ya. Diambil nih. Wah, seger banget nih. Masih ranum. Iya. Pelan-pelan nak, pelan-pelan sayang. Iya. Ada apa aja nak di sini hewannya? Satu, Ada satu, dua, tiga. Apa namanya ini? Sapi. Ini namanya apa? Sapi. Sapi. Kalau ini apa? Itu sapinya 1, 2, 3, 4. Iya. Ada Kalau 4. kalau ini namanya apa? Yang mana? Yang 1. ini apa namanya? Ini. Anjing. Anjing. 1, 2, 3. Kalau ini apa namanya sayang? Ini namanya apa? Jerapah. Jerapah. Ah, ini apa? Lumba-lumbanya kok lagi di atas atap rumah? Tapi ini di mana atas rumah? Oh iya, lumba-lumbanya lagi main bola nih. Harusnya mainnya di mana nih? Di kolam Nah, kolam renang. Iya. Ada elepan gajah, Dek. Ada elepan gajah nih. Halo elepan gajah. Halo. Ada singa nih, singa. tapi dia berantem Raja sama. hutan kita siapa raja hutan kita? Ini dia berantem. Oh, nggak boleh berantem. Nggak boleh berantem ya. Berantem. Nah, sekarang Ikram bikin apa tadi? Ikram bikin ini namanya apa nak? Menara atau apa? Yang ini apa sayang namanya? Ini menara atau gedung cakrawala? Pohon. Oh pohon. Pohonnya panjang. Pohonnya tinggi sekali ya. Wah, benar-benar kuat nak ya? Iya. Oh, kalau begitu sekarang berarti kita sudah belajar hewannya ada berapa di sini? Ada gajah, ada singa, ada apa ini nak? Sapi. Ya, ada sapi, kerbau, ada jerapah, ada anjing, ada lumba-lumba. Itu lumbanya itu cewek matanya. Iya, wah, lumba-lumbanya genit ya. Iya, Tapi- lumba-lumba binatang tapi- yang Iya. Yang ini? No. lumba-lumba binatang yang lincah. Iya. Linci. Nah, sekarang teman-teman kita sudah belajar mengenal kendaraan dan juga hewan. Mama baby ambil Kalau sepeda. kalian bosan, kita bisa bertandang ke rumahnya Ikram. Mana rumahnya Ikram? Ini Oh iya, boleh masuk? boleh. Boleh. Ya, terima kasih. Tuh dia lagi situ. Terus yang ini boleh masuk? Hah? Boleh masuk? Ya boleh kan dia binatang itu. Oh, lagi dikunjungi lumba-lumba ya sayangnya. Lihat nanti dia di penjara. Oh, di penjara. Jadi dia di situ lah tuh. Iya. Tuh dia udah pada nangis. Oke sayang, sekarang kita sudah berbagi ilmu nih sama teman-teman. Nah, Oh, lupa
Kita ucapkan selamat tinggal dulu yuk sama teman-teman yuk. Dadah. Bilang sekian dan terima kasih teman-teman. Dadah. Dadah.